Ещё одна благоустроенная дворовая территория. На этот раз федеральный партийный проект «Единая Россия. Городская среда» реализован во дворе одного из многоквартирных домов в селении Али-Юрт. Открытие детской площадки прошло в торжественной обстановке. Радость с местными жителями разделила и наш корреспондент Дана Плиева. Танцы, песни и воздушные шары — всё, что нужно для праздника. Именно так жители сельского поселения Али-Юрт отмечают открытие новой благоустроенной площадки во дворе одного из многоквартирных домов. Местные жители говорят, что около 20 лет их двор, похожий на пустырь, ничем не радовал. Его благоустройство стало возможным благодаря реализации федерального партийного проекта «Городская среда». У нас была обустроена детская площадка, беседка, подъезды асфальтированы, парковочные места. Ну и самое главное, сейчас мы огородили, так сказать, дворовую территорию. И теперь уже, кроме самих жителей, сюда и бродячий скот, и остальные как бы помехи не будут создаваться на территории у нас, благоустроенной дворовой территории. И жители уже смогут поддерживать и осуществлять порядок на своей собственной уже территории. Радость от преобразившегося двора жильцы дома не скрывают. Лида Евлоева, к примеру, не сводит глаз с детской площадки. Красиво и ярко оформленный уголок с песочницей и горкой сразу полюбился её внукам. Говорит, что это большой подарок не только для них, но и всех детей этого дома. Домик даьд, берашта хоза мел дола, дика мел дола хӀама даьд. Кхы хозагӀа мишта де деза, чӀоагӀа хоза совгӀат да тхона да, родителашта. ТӀаккха берашта да, внукаш, внучкаш, мел дукха тха ба тха дӀа-хьа арахьа бале, хьада ма боагӀий. ЧӀоагӀа хадбаха е, чӀоагӀа хоза хеташ е, чӀоагӀа дог гӀоздаьнна бар. Дала ший сагӀа долда шун, везан Даьла, из дагадехачоа. Мне очень нравится эта беседка и детская площадка. Они очень интересные, на них будет интересно заниматься. И мне будет здесь очень весело. Спасибо за этот важный и нужный для нас подарок. Я уверена, что мы все будем сюда приходить и уходить с радостными моментами. Проект «Городская среда» в нашей республике успешно работает с прошлого года. Большая часть средств на благоустройство дворовых территорий выделяется из федерального бюджета. И любые изменения происходят с учётом мнения самих жильцов, которые, по словам главы Назрановского района, теперь должны содержать всё в чистоте и порядке. Ер болх хьабаьб, хьабеш латташ ба по всему району, по всей республике из «Комфортная среда городская» яхаш программа. Ер хьабаь бола болх лорабе беза, ер лелабе беза, хьабаь Ӏооттабеча болаш бац, укхунах пайда хьаэца беза, ер лорабе беза, лелабе беза. ХӀана аьлча укхаза заниматься дергдар, укхаза дийна бахарбараш вай дезал ба, вай нах ба, вай бераш да. Дала могаш-маьрша долаш, беркате долаш вахар хилба вай дийна, леладе метта аьттув хилба. В завершении представители партии «Единая Россия» и местной администрации посадили во дворе молодые саженцы, под ветвями которых уже через каких-то несколько лет можно будет посидеть в тени или укрыться от дождя. Дана Плиева, Майрбек Миржоев, Новости 24.